إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل أقسام المد والمد أصلي وفرعي له وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم فتح وكسر قبل ألف يلتزم واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. Satu ini lagi ahkamul mad. Lil maddi ahkamun thalathatun tadum wahyal wujubu wal jawazu wal luzum fawajibun in jaa hamzun ba'da mad fi kilmatin wa dha bimuttasil yu'ad wa jaizun maddun wa qasrun in fusil kullun bi kilmatin wa hadzal munfasil wa mithlu dha in arada sukunu waqfan kata'lamuna nasta'inu au quddimal hamzu 'alal maddi wa dha badal ka'amanu wa imanan khudha wa lazimun inis sukunu ussila waslan wa waqfan ba'da maddin tuwila. Cukuplah segitu dulu. Ya. Baik, terima kasih. Alhamdulillah. Barakallahu fiik, Ustaz. Mabruk. Baik, yang lain, silakan. Monggo dari Ahwat. Para ustazah, boleh dengarkan setorannya. Hitung-hitung latihan sebelum nanti ke Syekh. Mudah-mudahan semakin lancar. Ada? Ya, boleh langsung di unmute yang akan menyetorkan. Monggo. Siapa? Ana Ustaz. Fadal. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala yaqulu raji rahmatil ghafuri dauman Sulaimanu huwal jamzuri alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala wa ba'du hadan nazmu lil muridi fin nuni wat tanwini wal mududi sammaituhu bi tuhfatil atfali an syaikhina al-mihidil kamali arju bihi ayyan fa'atul laba wal ajra wal qabula wath thawaba ahkamun nun sakinati wat tanwin linnuni in taskun walit tanwini arba'u ahkamin fa khut tabyini fal awwalul izharu qabla al ahrufi lil halqi sittun rutibat fal ta'rifi hamzun fahaun thumma ainun ha'u muhmalatani thumma ghainun kha'u wathani idghamun bisittatin atat fiyarmuluna indahum qad sabatat lakinnaha kismani kismun yudghama
فيه بغنة بينمو لما إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلا والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها شف ذا سنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقا ضع ظالما أحكام الميم والنون المشددتين وغن ميما ثم نونا شددا وسمي كلا حرف غنة بدا أحكام الميم الساكنة والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الهجاء أحكامها 3 لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمه شفوية واحذر لدى واو وفاء تختفي بقربها والابتهاد فاعرفي أحكام لام ولام الفعل للام الحالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فلتعرفي قبل 4 مع 10 خذ علمه من ابغ حجك وخف عقيمه ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فعي طب ثم سل رحمن تفز دفذا نعم دعسو أظن انظر شريفا للكرم واللام الأولى سميها قمرية واللام الأخرى سميها شمسية وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى في المثلين والمتقاربين والمتجانسين إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتخارجين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهم منه بالمثل أقسام المد والمد أصلي وفرعي له وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا حروفه 3 فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. Cukup sampai situ, Ustaz. Iya,
Terima kasih, barakallahu fiik. Mudah-mudahan semakin melekat dan nanti pada saatnya iktibar dengan Syekh Hamzah bisa lebih lancar dan mendapatkan ijazah. Jadi yang paling inti betulnya adalah kita bisa setelah paham hafal nanti juga bisa share ataupun mengajarkan ke yang lain. Dan juga dengan ijazah ini nanti ketika sudah didapatkan itu menambahkan semangat untuk terus menyebarkan ini kepada yang lain. Saya yakin di sini juga ini kumpulan para ustadz-ustadzah sudah punya murid-murid atau talib-talib yang lain, minimal ya di rumah, anak, saudara, tetangga ya. Baik, mangga yang lain ada lagi yang akan memperdengarkan hafalannya dari matan ini. Saya yakin udah pada siap untuk ikhtibar ya, nanti 2 pekan yang akan datang. Mulai diijazahkan kepada Syekh. Mangga, ada lagi? Pak Hanif? Boleh Pak Hanif? Afwan Ustaz, masih di luar, saya nyimak saja. Oh iya, mangga. Mudah-mudahan dilancarkan segala urusannya. Kalau begitu yang lain, monggo. Ada? Itu Teh Zahra, boleh? Atau Ustadz Ahmad Khairuddin. Sini banyak Ahmadnya ya. Ada Ahmad Haris Tana. Saya juga Ahmad juga, alhamdulillah. Monggo. Dan nampaknya Syekh juga belum bisa membersamai kita. Mudah-mudahan Syekh tetap dijaga oleh Allah, tetap dalam kesehatan dan juga keluarganya, sehingga bisa tetap memberikan ilmu-ilmunya untuk kita, insya Allah. Dan ya, ada yang mau menyampaikan? Syukur alhamdulillah kita kemarin ya, pekan kemarin sudah secara utuh 1 kitab sudah kita tamatkan dengan terakhir kemarin bab Al-Khatimah, penutup, mad lazim dan juga penutup. Berarti kita sudah menamatkan. Nah, tinggal setelah tamat nanti diijazahkan, ikhtibar, dan harapannya mudah-mudahan semua bisa mendapatkan ijazah dari Syekh, dan ini menjadi bekal untuk kita tadi menyampaikan ini kepada yang lain. Jadi jangan berhenti sampai di ijazah ya. Ketika sudah dapat ijazah, nah nanti ilmunya bisa di-share ke yang lain. Bahkan sekarang zamannya multimedia, zamannya medsos, juga bisa di-share tidak hanya offline, bisa online juga. Mungkin di antara partisipan ini, peserta ini, ada yang sudah mulai menjadi YouTuber. Nah, bisa tuh jadi konten ya. Luar biasa itu kalau 9 bab dari Tufa ini bisa dibuat 9 atau 10 tayang di YouTube. Dan ini menjadi lahan dakwah kita. Karena apa? Karena zaman sekarang ini kita tidak bisa harus dan pasti berhubungan dengan yang namanya medsos. Bahkan sebaiknya kita manfaatkan itu menjadi
alat dakwah kita. Sekarang kan orang-orang lebih suka menyimak talim ataupun apapun kajian-kajian kegiatan thalabul ilmi itu lebih suka yang gampang sekarang, yaitu yang ada di genggamannya, di handphonenya, dibanding harus datang ke tempat taklim, perlu waktu, biaya, dan sebagainya. Nah, maka ini kesempatan untuk kita menghampiri mereka, terutama anak muda, kaum milenial, untuk bisa menyerap konten-konten ilmu seperti ini. Nah, maka kita siapkan kontennya. Jadi ini bahannya sudah dapat, boleh tuh belajar kita dengan handphone kita, sederhana aja, kita upload di akun YouTube kita, akun IG kita, sehingga siapapun yang melihat, berapapun followernya, yang penting kalau ada yang melihat kemudian mengamalkan, nah pasti itu menjadi jariah buat kita, menjadi bekal sesuatu yang akan menemani kita di alam kubur kita. Waalaikumsalam ya. Alhamdulillah, saya ahlan wa sahlan. Betul. Iyakumullah, kaifa halukum? Alhamdulillah khair. Barakallahu fikum. نبدأ إن شاء الله. Baik. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد، حياكم الله تعالى إخواني وأخواتي الكرام في هذا اللقاء المبارك، وأسأل الله تعالى أن يكتب لنا الأجر والقبول. نبدأ إن شاء الله تعالى بمراجعة تحفة الأطفال. يكون إن شاء الله تعالى الترتيب، نراجع هذه المنظومة بإذن الله، نشرح شرح عام سريع بإذن الله، نمر على الأمور التي أخذناها مسبقا، ومن ثم نفتح المجال إن شاء الله للأسئلة إن كان هنالك أسئلة، ونقرأ الأبيات. نعم. Iya, alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. أهلا بكم، حياكم الله. Sekalian, Syekh sudah membersamai kita, alhamdulillah. Barakallah. Dan kita seperti yang disampaikan barusan oleh Syekh, setelah mukadimah, kita akan melanjutkan kitab ini dengan murojaah apa yang telah kita tamatkan kemarin, yaitu murojaah apa yang kita pelajari dari awal, dari mukadimah, mungkin secara cepat kata Syekh barusan, dan nanti juga akan dibuka sesi tanya jawab. Jadi silahkan disiapkan kalau ada yang akan ditanyakan kepada Syekh langsung, nanti bisa disampaikan. Baik ya Syekh. نعم. قال الناظم رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. أي أبدأ متبركا ببسم الله تعالى، أو أبدأ بتسمية الله وذكره قبل كل شيء، مستعينا بالله عز وجل في جميع أموري، طالبا منه سبحانه وتعالى العون والتوفيق والسداد. الرحمن والرحيم من صيغ المبالغة. الرحمن ذو الرحمة الشاملة التي وسعت كل شيء وعمت المؤمن والكافر، وهذه الصفة لا يتصف بها غير الله، هذا الاسم لا يسمى به غير الله تبارك وتعالى. الرحيم أي دائم الرحمة، وهذه الرحمة خاصة بالمؤمنين، ويجوز أن يتصف بصفة الرحيم أو يسمى باسم الرحيم غير الله تبارك وتعالى. فقد وصف الله تعالى رسوله بالرحيم، فقد قال: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. نعم. Ya, saya sudah membuka murojaah ini dari awal dengan melafadzkan basmalah dan menjelaskan tentang basmalah, bahwa segala sesuatu
apapun yang akan kita lakukan maka harus diawali dengan basmalah. Begitupun dalam kitab ini diawali dengan basmalah dengan mengharap ridho dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan saya menjelaskan bahwa bismillah itu maknanya adalah dengan nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim. Itu ada dua sifat, dua nama. Yang pertama Ar-Rahman, itu menunjukkan sifat kasih sayangnya Allah yang menyeluruh. Jadi siapapun dengan sifat rahmannya Allah mendapatkan kasih sayang Allah, baik muslim ataupun kafir. Semua dapat, semua makhluk dapat. Dan Ar-Rahman ini hanya dikhususkan untuk Allah semata. Jadi nggak boleh ada makhluk yang menyamai dengan nama atau asma yang ini. Yang kedua adalah Ar-Rahim. Nah, ini khusus kasih sayang Allah yang ditujukan hanya bagi orang muslim saja. Allah berikan kepada kaum muslimin, kaum mukminin dengan sifatnya Allah yang maha pemurah ini. Baik ya Syekh. نعم وكما قلنا أن بسم الله الرحمن الرحيم وجميع العناوين التي موجودة في هذه المنظومة هي من الناظم نفسه، هي جزء من هذا النظم. نعم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليم على الغفور الرحيم. دوما سليمان هو الجمزوري، الشيخ سليمان الجمزوري تكلمنا عنه في بداية الدورة رحمه الله تعالى، ناظم هذه التحفة. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. الحمد لله، الشكر خالصا لله جل ثناؤه دون غيره بما أنعم على عباده من النعم التي لا يحصيها العدد ولا يحيط بعددها غيره أحد. مصليا على محمد وآله طالبا من الله تعالى أن ينزل رحمته وثناءه وتعظيمه على محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم ومن تلا، أي من تبع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، أي وبعد ما تقدم من حمد الله والثناء على رسول الله صلى الله عليه وسلم، من حمد الله والثناء عليه والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، فإن الشيخ الجمزوري رحمه الله كتب هذا النظم متن تحفة الأطفال في النون والتنوين والمدود، أي يتناول أحكام النون الساكنة والتنوين والمدود. والناظم ذكر هنا بعض أحكام التجويد التي تناولها في نظمه مراعاة لطبيعة النظم الشعري الذي يمتاز بالإيجاز والاختصار. وبالإضافة لما ذكره الناظم في هذا البيت فقد احتوى النظم على أحكام الميم والنون المشددتين وأحكام الميم الساكنة وأحكام المتماثلين والمتجانسين والمتقاربين وأحكام لام التعريف ولام الفعل. نعم، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. سميته بتحفة الأطفال أي الشيخ سليمان سمى هذا النظم بتحفة الأطفال. نعم، والتحفة هي الشيء الحسن. الأطفال هنا الصغار الذين لم يبلغوا الحلم أو المبتدئون في علم التجويد مهما كان سنهم. عن شيخنا المهي ذي الكمال، أي أن الشيخ أخذ علم التجويد الذي ذكره في نظمه أو أخذ اسم النظم تحفة الأطفال أو كليهما معا عن شيخه نور الدين المهي رحمه الله. ذي الكمال أي صاحب الكمال، والكمال كما قلنا قد يكون مطلقا أو نسبيا، والكمال المطلق لا يكون إلا لله تبارك وتعالى فهو ليس كمثله شيء. أما الكمال النسبي فيمكن إطلاقه على البشر، فيمكن أن يطلق على البشر. نعم. Ya, alhamdulillah. Saya menyampaikan dalam mukadimah ini bahwa ini pengarang dari tufa ini adalah Syekh Sulaiman Al-Jamzuri, orang Jamzur, yang berkata dan juga mengharapkan rahmat dari Allah yang Maha Ghafur, Maha Pengampun. Beliau adalah Syekh Sulaiman. Kemudian mengawalinya dengan setelah tadi basmalah juga dengan hamdalah, yaitu mengharapkan puji dan karunia Allah Subhanahu wa taala, karena
bisa mengawali nadom ini. Kemudian tak lupa juga pengarang menyampaikan salawat serta salam permohonan kepada Allah agar senantiasa menurunkan rahmatnya inayah kepada Rasulullah Muhammad SAW, kepada keluarganya alihi wa man tala, dan kepada siapapun yang mengikutinya termasuk kita. Kemudian setelah mukadimah itu semua, maka pengarang menyampaikan bahwa ini dibuat nadom ini untuk orang-orang yang menginginkan memahami ilmu tajwid Al-Quran, yaitu diantaranya tentang Binuni, Watanwin, Mudud. Ini hanya 3 jadi disebutkan, yaitu tentang hukum nun, kemudian tanwin, kemudian mad. Ini sebetulnya tidak hanya 3 ini ya pada kenyataannya, yaitu banyak, tapi untuk alasan syair, karena syair itu harus ringkas, singkat, padat, maka diwakili oleh yang 3 ini. Padahal sebetulnya di dalamnya kan lebih dari ini. Tidak hanya hukum nun, tapi juga ada hukum mimati, ada mutamasilen, mutaqariben, ada juga hukum al, hukum mad, dan sebagainya. Nah, tapi di sini diwakili dengan nun, tanwin, dan mad. Kemudian bait berikutnya pengarang menyampaikan bahwa kitab ini, nadom ini, dinamakan dengan Tuhfah Al-Atfal. Tuhfah itu tadi saya menyebutkan artinya adalah sesuatu yang baik. Sesuatu yang baik. Al-Atfal itu anak kecil. Nah, jadi ini sesuatu yang baik yang diberikan kepada anak kecil. Walaupun anak kecil di sini atau kecil di sini bukan berarti, bisa jadi umurnya memang masih kecil atau umurnya sudah besar, tetapi dari segi tajwid memang termasuk pemula. Nah, maka ini dipersembahkan oleh pengarang untuk mereka-mereka yang akan belajar, yang memulai untuk belajar ilmu tajwid ini. Dari gurunya Syekh Jamzuri, yaitu siapa? Yang dikenal dengan Syekh Al-Mihi, yaitu Syekh Nuruddin Al-Mihi, yang memiliki kesempurnaan. Kesempurnaan di sini maksudnya kesempurnaan, kalau yang hakiki adalah milik Allah semata, tapi kesempurnaan di sini adalah kesempurnaan bagi makhluk, sempurna dalam pemahamannya, yang ini merupakan hal yang wajar seorang murid memuji gurunya, termasuk yang sempurna dalam memahami ilmu ini. Dan disebutkan bahwa ini semua dapat dari syekhnya atau dari gurunya Syekh Nuruddin. طيب يا شيخ. نعم، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أن يؤمل الشيخ رحمه الله بهذا النظم أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب من الله تبارك وتعالى. أحكام النون الساكنة والتنوين، كما قلنا هذه العناوين التي وضعت لكل عدد من أبيات هذا النظم هي من فعل الناظم رحمه الله، وما يدلل على ذلك أنه أثبتها بنفسه في كتابه فتح الأقفال بشرح تحفة الأطفال. وعليه فإن الأصل بمن يحفظ هذه التحفة أن يحفظها بعناوينها وأن يقرأها على شيخه بذكر هذه العناوين. للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ التبيين. يقول الناظم رحمه الله في هذا البيت أن أحكام النون الساكنة والتنوين 4، ويبينها فيما سيأتي. وقلنا الفرق بين النون الساكنة والتنوين أن النون الساكنة نون ساكنة أصلية، أما التنوين فهو نون ساكنة زائدة. النون الساكنة تكون في الأسماء والأفعال والحروف، والتنوين لا يكون إلا في الأسماء. النون الساكنة تكون متوسطة ومتطرفة، أما التنوين لا يكون إلا متطرفا. النون الساكنة تثبت لفظا وخطا ووصلا ووقفا، أما التنوين فإنه يثبت لفظا ووصلا لا خطا ووقفا. فالأول الإظهار قبل أحرف الحلق 6 رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. الأول من أحكام النون الساكنة والتنوين الإظهار، ويكون إذا جاءت النون الساكنة أو التنوين قبل أحرف الحلق 6 المرتبة حسب مخرجها، الهمزة والهاء، وتخرجان من أقصى الحلق
والعين والحاء وتخرجان من وسط الحلق، والغين والخاء وتخرجان من أدنى الحلق. والثاني نعم تفضل. Ya, baik. Ini memang kita percepat saja. Tadi saya menyampaikan pada bait terakhir dari mukadimah, yaitu pengarang menyampaikan bahwa harapan dari dibuatnya nadom ini adalah mudah-mudahan bermanfaat untuk para tulab, para pencari ilmu seperti kita ini, dan juga mengharapkan pahala dan juga sawab dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian masuk ke hukum yang pertama, yaitu hukum nun mati dan tanwin. Pada bait yang pertama itu bahwa hukum nun mati dan tanwin ada 4 hukumnya. Kemudian juga beda dari perbedaan nun mati dan tanwin. Kalau nun mati itu memang asli nun mati, kalau tanwin itu nun mati zaidah atau tambahan. Jadi tanwin juga sebenarnya nun mati juga kalau diuraikan. Nah, kemudian dari keempat itu yang pertama adalah hukumnya izhar. Izhar itu ketika nun mati atau tanwin menghadapi 6 huruf izhar. Yaitu yang pertama tadi disebutkan hamzah dan ha yang makhrajnya dari pangkal tenggorokan. Kemudian ain dan ha dari tengah tenggorokan. Kemudian ghin dan kha itu dari ujung tenggorokan makhrajnya. Baik ya Syekh. نعم. والثاني إدغام ب6 أتت في يرملون عندهم قد ثبتت. أي والثاني من أحكام النون الساكنة والتنوين الإدغام، ويكون إذا جاء بعد النون الساكنة أو التنوين أحد الحروف ال6 التي جمعت واشتهرت في كلمة يرملون، ولا يكون ذلك إلا في كلمتين، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم، أي إن حروف الإدغام قسمان: قسم يجب إدغامه بغنة وهو 4 حروف في كلمة ينمو، هذا يكون بغنة. والياء والنون، الياء أو النون أو الميم أو الواو إذا جاء بعد النون الساكنة أو التنوين أحد حروف كلمة ينمو يكون الحكم الإدغام بغنة، ولا يكون ذلك إلا في كلمتين، مثل فمن يعمل وهكذا، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. أما إذا جاءت النون الساكنة أو التنوين قبل أحد حروف كلمة ينمو، إذا جاءت النون الساكنة أو التنوين قبل أحد حروف كلمة ينمو في كلمة فلا تدغم، بل يجب إظهارها، مثل كلمة دنيا وكلمة صنوان وبنيان وقنوان، وهذا يسمى الإظهار المطلق. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه، أي القسم الثاني من أقسام الإدغام بغير غنة، ويكون في اللام والراء، هما الحرفان الباقيان من كلمة يرملون بعد أن نخرج كلمة ينمو. وعليه إذا جاء بعد النون الساكنة أو التنوين حرف اللام أو الراء يكون الحكم الإدغام بغير غنة، مثل من ربهم من لدنه هكذا. نعم. Ya, baik. Selanjutnya saya menyampaikan baik berikutnya, yaitu wasani idghamun, yaitu hukum yang kedua dari hukum nun mati adalah hukum idgham, yaitu apabila nun mati dan tanwin menghadapi 6 huruf idgham yang dikumpulkan dalam kalimat yarmaluna. Nah, itu huruf-huruf idgham yang kalau bertemu dengan salah satu huruf itu maka wajib idgham untuk membacanya. Nah, kemudian idgham itu dibagi dua, ada yang biguna, yaitu 4 huruf dari ke-6 huruf yang tadi, yaitu huruf yanmu, ya, nun, mim, wawu. Ketika nun mati atau tanwin bertemu dengan salah satu huruf yang 4 tadi, maka itu wajib idgham dengan gunnah. Nah, dan itu
kalau terjadi pada dua kalimat menurut apa yang disampaikan Syekh. Kalau pada satu kalimat maka tidak wajib idgham, tapi dibacanya izhar, disebut izhar mutlak. Contohnya apa? Kalimat dunia dan sinwa itu nun mati menghadapi salah satu huruf yang 4 yanmu, tetapi karena dalam satu kalimat maka tidak diidghamkan tapi tetap diizharkan, disebut izhar mutlak. Kemudian yang kedua, idgham yang kedua yaitu idgham bila gunnah, yaitu ketika nun mati dan tanwin bertemu dengan dua huruf yaitu lam dan ro. Seperti contohnya min rabbihim, min ladun. Nah, itu dibaca idgham tapi tidak digunakan. Baik ya Syekh. نعم ثم كررنه أي احكم على حرف الراء بأنه حرف تكرير لكن يجب إخفاء التكرير، والتكرير لغة إعادة الشيء بصفته الأولى مرة أكثر من مرة. إذن هذا التكرير قال ثم كررنه ولكن أخفي هذا التكرير. نعم. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، أي القسم الثالث من أحكام النون الساكنة والتنوين الإقلاب، ويكون في حرف واحد وهو حرف الباء. إذا جاءت النون الساكنة أو التنوين قبل حرف الباء تقلب النون الساكنة أو التنوين إلى ميم ساكنة مخفاة بغنة. ومن الأمثلة من بعد الأنبياء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، أي القسم الرابع من أحكام النون الساكنة أو التنوين هو الإخفاء عند الفاضل من الحروف، أي عندما تبقى من الحروف بعد إخراج أحرف الإظهار الحلقي والإدغام والإقلاب. نعم. Ya, di ujung bait tadi tentang idgham disebutkan ada summa karrironnah, yaitu idgham bila guna, terutama ketika menghadapi ro maka harus takrir atau bergetar ya. Kemudian selanjutnya yang ketiga dari hukum nun mati dan tanwin ini adalah iklab, yaitu ketika hukum nun mati atau ada nun mati dan tanwin bertemu dengan satu huruf yaitu huruf ba, maka itu harus diiklabkan atau diganti bunyi nun matinya dengan bunyi mim dan diikhfakan atau disamarkan dan memakai gunnah digunakan. Kemudian yang keempat adalah hukum yang terakhir dari hukum nun mati dan tanwin adalah hukum ikhfa, yaitu apabila nun mati dan tanwin bertemu dengan sisa dari huruf-huruf hijaiyah selain idhar, idgham dan iklab, maka sisanya itu adalah hukum ikhfa. Ketika bertemu dengan salah satu huruf sisa itu maka hukumnya adalah ikhfa atau disamarkan, cara membacanya disebut ikhfa. Baik ya Syekh. نعم. قلنا واجب والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، الفاضل من الحروف وما تبقى من الحروف بعد إخراج أحرف الإظهار الحلقي والإدغام والإقلاب واجب للفاضل، أي أداء حكم الإخفاء واجب لمن أصبح فاضلا بتعلم أحكام التجويد. والفضل هنا بمعنى كمال يزيد به المتصف عن غيره. في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها، أي حروف الإخفاء 15 حرفا رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها، أي ضمن وجمع حروف الإخفاء في كلمات البيت 16 من التحفة، حيث إن كل كلمة من كلماته تبدأ بحرف من حروف الإخفاء، وهي صف ذا ثنى، كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى، ضع ظالما. نعم، أول حرف من كل كلمة تكون هذه حروف الإخفاء. Baik. Tadi di akhir bait yang terakhir bahwa ikhfa itu adalah ketika nun mati atau tanwin bertemu dengan sebagian sisa dari huruf jaiyah, dan di sini disebutkan lil fadili, yaitu untuk orang-orang atau para pembelajar yang ingin mendapatkan kemuliaan, juga kesempurnaan pemahaman, maka harus betul-betul diperhatikan bagaimana kita menerapkan hukum ikhfa atau hukum tajwid di sini dalam prakteknya. Kemudian hukum ikhfa ini atau huruf-huruf yang sisa dari
hukum-hukum yang 3 di atas itu ketika dikumpulkan ada 15 huruf dan dikumpulkan dalam kalimat yang dikumpulkan oleh pengarang ini. Kalimatnya adalah sibdasana kamjadasah sunqad sama dumtayiban zitutukul 25. Nah, kalimat ini awal dari setiap kata itulah huruf-huruf ikhfa. Kalau dikumpulkan, kalau dihitung semuanya ada 15 huruf. Saya biasa. نعم. أحكام النون والميم المشددتين فغن ميما ثم نونا شددا وسمي كلا حرف غنة بدا. أي يجب عليك أيها القارئ إظهار غنة الميم والنون حال تشديدهما، مثل من الجنة والناس، يا أيها المزمل. نعم. وهذه صفة موجودة في الميم والنون المشددتين والساكنتين، إلا أنهما في المشددتين أظهر وأوضح. وسمي كلا حرف غنة بدا، أي أن النون والميم المشددتين يسمى كل منهما حرف غنة مشددة. نعم. بدا أي ظهر. نعم. Ya, pada bait ini atau hukum ini yaitu tentang mim dan nun yang bertasdid. Maka wajib kepada para pembaca Quran yang tahu hukumnya yaitu untuk membacanya dengan digunakan ketika mim dan nun bertasdid. Contohnya saya menyampaikan minal jinnati wan nas itu nun bertasdid maka harus dibaca gunnah, ada jeda. Kemudian juga contohnya ya ayyuhal muzammil itu mim bertasdid juga harus digunakan. Itu biasa. نعم. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجاء. أي الميم الساكنة وهي ميم خالية من الحركة سكونها ثابت وصلا ووقفا، تقع متوسطة ومتطرفة في الاسم أو الفعل أو الحرف، مثل الحمد، أنعمت، أم حسبتم. تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة، أي إن الميم الساكنة تقع قبل حروف الهجاء غير الألف اللينة ألف المد، لأنه لا يسبقها إلا مفتوحا. وكذلك لا تقع الميم الساكنة قبل ياء المد، لأنه لا يسبقها إلا مكسور، ولا تقع قبل واو المد، لأنه لا يسبقها إلا مضموم. ومعنى ذلك لا يمكن أن تقع الميم الساكنة قبل أحد حروف المد الثلاثة لذي الحجاء، أي لصاحب العقل والفطنة، وذكرها هنا لتكملة البيت. أحكامها 3 لمن ضبط، إخفاء ندغام وإظهار فقط. أي إن أحكام الميم الساكنة 3 فقط: الإخفاء والإدغام والإظهار، وقوله لمن ضبط أي لمن حفظ وأتقن. نعم. Ini masuk ke hukum mim. Saya menjelaskan bahwa mim mati atau mim sakinah itu ketika mim mati sebelum huruf hijaiyah. Jadi bagaimana menetapkan hukum mim mati sebelum huruf hijaiyah di depannya? Kecuali ketika di depannya itu huruf alif, tidak mungkin terjadi bagi orang yang berakal. Kemudian di bawahnya disebutkan bahwa hukum dari mim mati ini ada 3, ahkamuha salah satu. Yang pertama adalah ikhfa, yang kedua idgham, yang ketiga adalah izhar. Hukum mim mati terdiri dari 3, ikhfa, idgham, dan izhar. Fakat saja. Baik, Syekh. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوية للقراء. فالأول الإخفاء عند الباء، أي أن الحكم الأول من أحكام الميم الساكن هو الإخفاء، ويكون عند حرف الباء. وعليه إذا جاء بعد الميم الساكنة حرف الباء أخفيت الميم بغنة، ولا يكون ذلك إلا في كلمتين، وذلك نحو قوله تعالى: فاحكم بينهم، أم بظاهر. وسمه الشفوية للقراء، أي سمي هذا الإخفاء كما يسمى عند القراء بالشفوي، وذلك لخروج الميم والباء من الشفتين. نعم. Yang pertama, hukum mim mati itu yang disebutkan di sini adalah ikhfa. Hukumnya ikhfa atau disamarkan kapan? Ketika mim mati bertemu dengan huruf hijaiyah yaitu ba.
Ketika mim mati bertemu dengan huruf ba, maka itu harus diikhfakan, hukumnya ikhfa. Dan ini contohnya yang disebutkan saya tadi adalah fahkum bainahum atau bizahirin, itu mim mati bertemu huruf ba, maka hukumnya adalah diikhfakan. Dan ini disebut dengan syafawi, ikhfa syafawi, menurut para ahli qira atau ahli baca Quran. Saya biasa. والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثاني إدغام أي إن الحكم الثاني من أحكام الميم الساكنة هو الإدغام بمثلها أتى، أي يكون الإدغام إذا أتى بعد الميم الساكنة مثلها أي ميما أخرى تكون متحركة، نحو لكم ما وكنتم مؤمنين أو كنتم مؤمنين. وعليه فإذا وقع بعد الميم الساكنة ميم متحركة وجب الإدغام بغنة مقدارها حركتان، وسمه إدغاما صغيرا، أي سمي هذا الإدغام بالإدغام الصغير لكون الحرف الأول ساكن والثاني متحرك. نعم. Yang kedua dari hukum mim mati adalah idgham, yaitu ketika mim mati bertemu dengan semisalnya, yaitu bertemu dengan mim lagi. Contohnya tadi lakum ma atau in kuntum mu'minin, mim mati bertemu dengan mim di depannya, maka ini hukum yang kedua adalah idgham. Disebut juga idgham shaghir. Kenapa? Karena yang pertama mim pertama sukun, mim keduanya berharokat, maka disebut idgham shaghir dan harus digunakan dua harokat. Baik, sih. نعم. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. والثالث الإظهار أي القسم الثالث من أحكام الميم الساكنة هو الإظهار في البقية من أحرف، أي إن حروف الإظهار هي البقية من الحروف بعد أن نخرج حرفي الإخفاء والإدغام الباء والميم، وعليه حروف الإظهار 26 حرفا. إذا جاء أي منها بعد الميم الساكنة كان الحكم الإظهار. نعم. Yang ketiga menurut saya adalah dari hukum mim mati ini adalah izhar. Kapan menjadi izhar hukumnya? Yaitu ketika mim mati bertemu dengan sisa dari dua huruf tadi, yaitu selain mim dan ba, maka sisanya yang berjumlah 26 huruf ketika bertemu dengan mim mati, maka hukumnya adalah izhar, artinya jelas. Jadi ketika bertemu maka harus jelas. Apanya yang jelas? Yaitu bunyi mim matinya dijelaskan, tidak disamarkan atau tidak diganti dengan huruf yang lain. Baik, sih. ويسمى هذا الإظهار الشفوي. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي، أي احذر أيها القارئ من إخفاء الميم الساكنة قبل الفاء بسبب قربهما من المخرج، مثل هم فيها، هذه يعني يحذر أن واحذر لدى واو وفاء تختفي. واحذر كذلك إخفاء الميم الساكنة قبل الواو بسبب اتحادهما في المخرج، مثال حسابهم وهم، لا نقول حسابهم وهم. نعم. وقوله فاعرفي أي يعرف ذلك أيها القارئ واجتنبه. نعم. Ya, yang tadi disebut sebagai idhar syafawi, wasamiha syafwiyah. Jadi yang hukum ketiga ini disebut izhar syafawiyah. Kemudian di berikutnya disampaikan oleh saya bahwa harus hati-hati para pembaca Quran ketika menerapkan hukum mim mati ini. Dari ke-26 huruf itu ada dua huruf yang harus yang harus hati-hati membacanya, yaitu harus sedikit disamarkan, yaitu ketika mim mati bertemu dengan huruf wawu dan fa. Kenapa? Karena dua huruf ini satu makhraj dengan huruf mim. Maka ketika membacanya harus sedikit samarkan, beda dengan huruf-huruf yang lainnya. Baik. نعم.
حكم لام ال ولام الفعل. للام ال حالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فلتعرفي، أي للام التعريف حالتين إذا وقعت قبل الأحرف الهجائية، إذا وقعت قبل الأحرف الهجائية. أولاهما إظهارها فلتعرفي، أي أولى حالتي لام التعريف الإظهار. وقوله فلتعرفي أي فلتعلم أيها القارئ ذلك وتعيه جيدا. قبل 4 مع 10 قبل 4 مع 10 خذ علمه من ابغي حجك وخف عقيمه، أي يجب إظهار لام التعريف إذا وقعت قبل 1 من 14 حرفا. خذ علمه من ابغي حجك وخف عقيمه، أي الحروف 14 تعلم من عبارة ابغي حجك وخف عقيمه، بمعنى الحروف التي تظهر عندها لام التعريف هي الواردة في العبارة السابقة ابغي حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فعي. ثانيهما إدغامها، أي الحالة الثانية من حالتي لام التعريف هي الإدغام في 4 و10 أيضا، أي يكون الإدغام إذا جاء بعد لام التعريف 1 من 14 حرفا ورمزها فعي، أي يحفظ رمزها. وقد جمعها الناظم رحمه الله في البيت التالي: طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم، أي أول حرف من كل كلمة من كلمات هذا البيت هي حروف الإدغام في لام التعريف، بمعنى إذا جاء بعد لام التعريف أي حرف من الحروف التالية كان الحكم إدغاما، مثل الشمس، الصراط، التكاثر تدغم. نعم، ويعني نعرف هذا من الشدة على الحرف الذي بعد اللام فإنها تكون مدغمة، بخلاف القمرية، القمر، الفجر، العين، فإنها لا تدغم، فإنها مظهرة. نعم. Ya, selanjutnya saya menjelaskan tentang bab berikutnya, yaitu tentang hukum lam. Ini dari bait pertama itu menjelaskan bahwa hukum lam al ini ada dua, yaitu ada dua keadaan atau dua hukum dalam hal ini. Yang pertama adalah dengan menjelaskannya atau mengizharkannya. Jadi ketika membaca alif lam itu, lamnya itu dijelaskan, bunyi lamnya jelas, maka disebut idhar. Nah, kapan itu terjadi? Yaitu ketika menghadapi huruf-huruf hijaiyah yang jumlahnya 14 yang dikumpulkan oleh pengarang dalam kalimat ibdi hajjaka wa khop aqimah. Nah, ke-14 huruf ini ketika alif lam menghadapi ke-14 itu salah satunya, maka hukum membacanya itu harus idhar, yaitu jelas cara bunyi lamnya. Nah, yang kedua, hukumnya sebaliknya, yaitu harus diidghamkan, yaitu ketika bertemu dengan huruf-huruf hijaiyah yang lain selain yang 14 tadi, yang oleh pengarang dikumpulkan dalam kalimat Tibsum Masir, Rohman Taput, dan selanjutnya itu kumpulan huruf-huruf yang termasuk ke dalam hukum lamnya diidghamkan. Jadi ketika masuk ke situ, nah bunyi lamnya itu diidghamkan ke huruf itu. Contoh, tadi saya menyampaikan asyams, kemudian at-takatsur. Nah itu bunyi lamnya nggak ada, tidak terlihat karena diidghamkan ke huruf yang di depannya. Ini beda dengan yang pertama tadi, yang idhar itu terdengar. Seperti contoh al-qamaru, al-fajr. Nah itu bunyi lamnya terdengar atau idhar. Baik biasanya. واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شمسية. اللام الأولى التي يجب إظهارها تسمى قمرية، ذلك لظهورها عند النطق بلفظ القمر، واللام الأخرى سمها شمسية أي الثانية يجب إدغامها لذلك لإدغامها بالشين عند نطق بلفظ الشمس. نعم. Nah, yang terakhir, yang keduanya itu, yang pertama disebut Qamariyah, dan yang kedua disebut Syamsiyah. Yang Qamariyah adalah yang izhar, yang jelas ketika membacanya, bunyi lamnya, sementara Syamsiyah yang
tidak jelas, tidak terdengar bunyi lamnya ketika melafalkannya karena diidghamkan ke huruf samsiyah. Baik, Syekh. وأظهرن لام فعل مطلقة في نحو قل نعم وقلنا والتقى، أي إن لام الفعل يجب إظهارها مطلقا سواء كان الفعل ماضيا أم مضارعا أم أمرا، مثل قل نعم وقلنا والتقى. نعم. Nah, tetapi ada pengecualian, harus diidharkan, dijelaskan pada tempat-tempat tertentu. Contohnya pada kalimat kul na'am wa qulna. Nah, itu lamnya sukun tapi walaupun menghadapi huruf yang tadi tetap diidharkan, dijelaskan. Baik. نعم. هكذا نكون قد انتهينا من نصف هذه المنظومة. Baik, itu setengahnya dari kitab ini dan Syekh mencukupkan sekian dulu. Nanti yang berikutnya kita tuntaskan pekan depan. Untuk kali ini sekian dari Syekh, mungkin akan dilanjutkan dengan tanya jawab. Saya biasa. نعم، نقرأ إن شاء الله هذه الأبيات، وإن شاء الله في المرة القادمة نكمل بإذن الله المراجعة. طيب، نقرأ الأبيات بإذن الله عز وجل. أنا أقرأ والإخوة يكررون خلفي حتى نتقن إن شاء الله هذه المنظومة. نعم. Sekarang kita akan baca dulu bait-bait ini dan saya membacakan, kita mengikuti. Saya biasa. نعم. قال الناظم سليمان ابن حسين ابن محمد الجمزوري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزور. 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 الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. أحكام النون الساكنة والتنوين. ننبه على أن هذه العناوين لابد أن نقرأها عند قراءة هذه المنظومة. للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ تبيني. وللتنوين 4 أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق 6 رتبت فلتعرفي. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق 6 رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. همز ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام ب6 أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
إدغام بستة أتت يقولون عندهم قد ثبتت لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو لما إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه والثاني إدغام بغير غنة في اللام ثم كررنه والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها في خمسة من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما في خمسة من بعد طيبا زد في تقى طف ذاتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما كم كان شخص قد سما ثم طيبا زد في تقى ضع ظالما أحكام الميم والنون المشددتين وغن ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بدا وغن ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بدا أحكام الميم الساكنة الميم الساكنة والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجاء والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجاء أحكامها 3 لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط أحكامها 3 لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء فالأول الإخفاء عند الباء والثاني إدغام بمثلها أتى والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى إدغام بمثلها وسمي إدغاما صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية والثالث الإظهار في واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي واحذر لدى واو وفاء تختفي بقربها والاتحاد فاعرفي أحكام لام ال ولام الفعل أحكام لام أحكام
للام الحالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فلتعرفي. لام الحالان الحالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فتعرفي. قبل 4 مع 10 خذ علمه من ابغ حجك وخف عقيمه. قبل البعث مع 10 خذ علمه من الحج وخف قيمه. ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فعي. ثانيهما إدغامها في 4 وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. ثم سيرة رحمن تفز بفلان من زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شمسية. واللام الأولى سميها قمرية واللام الأخرى سميها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قلنا وقلنا وتقى. نعم، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. وهذه المنظومة كانت على بحر الرجز. نعم، من عنده سؤال يتفضل. Ya, tidak. Kita tuntaskan bacaannya dan sekarang saya membuka kesempatan untuk bertanya. Silahkan yang mau menyampaikan pertanyaan. Assalamualaikum, Ustaz Ahmad. Itu di chat sudah banyak pertanyaan. Saya kira itu dulu didahulukan yang di chat. Oh, baik. Sebentar. Bentar, atau langsung saja disampaikan saja yang sudah ngechat langsung biar langsung di ini. Silakan Ustadz Ahmad Hoirudin tadi yang pertama. Silakan Pak Ahmad Syahrin. Baik Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Ustaz terkait masalah bacaan iqlab ya. Itu bibirnya rapat ataukah tidak rapat Ustaz? Itu yang pertama. Kemudian yang kedua terkait masalah bacaan ikhfa Ustaz. Jadi ketika membaca ikhfa itu lidahnya menempel ke huruf yang 15 huruf itu ataukah tidak menempel gitu. Yang mana yang sahih lah atau yang paling utama itu Ustaz. Terima kasih. Ya, terima kasih. Taib. Ada soal Ahmad Khairuddin ya Syekh. تفضل. Soal awal jadi kait tariqah fi nutqi atau amaliyah fi hukmi al-iqlab. نعم. بالنسبة al-fam hal yani نعم. مفتوحة أو غير مفتوحة هكذا. نعم. طيب. هذا فيه خلاف بين العلماء. نعم. بعضهم من يقول تبقى فرجة يسيرة بدون مبالغة، وبعضهم يقول تطبق الشفتين انطباقا خفيفا من غير كز من غير شد. هذا يعني فيه خلاف بين العلماء، وبعضهم من يرجح بقاء فرجة يسيرة جدا بدون مبالغة، يعني حتى أن الشفتان تكادان أن تنطبقا كأن الشفتين يلتصق بعضهما ببعض. نعم. وبعضهم من يقول تطبق يعني إطباق خفيف جدا. نعم. فيه خلاف. Jadi saya menyampaikan bahwa ini ada khilaf, ada perbedaan di antara para ulama qurra bahwa yang pertama itu memang dibuka sedikit itunya bibirnya tidak rapat betul, tapi juga sebagian menyampaikan bisa dirapatkan juga
itu pun bisa dilakukan seperti itu, Pak Ahmad. Tapi biasa Sania, kaifa binisbah إخفاء حكم إخفاء كيف نعم نفس يعني الشيء. في نفس الشيء. طيب نعم الإخفاء الشفوي نفس الشيء، هذا الخلاف يعني بقاء فرجة يسيرة جدا أو إطباق. Ya, sama ternyata kata Syekh untuk ikhfa juga sama. Jadi hilaf juga bisa disesuaikan dengan huruf yang di depannya atau juga bisa disamarkan seperti membaca iklab. Baik, mangga silakan yang lain. Demikian Pak Ahmad Hairin ya. Baik, jazakallah. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhi. Ini soal kaifa farriqu baina al-mim allati ba'daha huruful idhar wa khusus waw wa fa, karena dua-duanya memang hukumnya idhar, tapi bagaimana supaya kita betul-betul membedakan antara huruf waw fa. Kan di penjelasan ayat 23 itu menjelaskan bahwa kita harus menjauhi samar, artinya harus betul-betul jelas idharnya. Nah, bagaimana itu membedakan antara yang idhar yang biasa, posisi lidah kitanya ada idhar yang biasa dengan idhar yang kedepannya waw dan fa. Bagaimana cara menjaga kehati-hatian itu? Terima kasih, Syekh. Ya. Baik, Taib Syekh. Huwa yaqul kaif binisbah al-idhar asyafawi binisbah harfan, yaitu harfu mim wa harfu fa. Wa kilahuma nafsu makhraj ma mim. نعم نعم هو هنا قال واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفه، أي احذر أيها القارئ. يعني هنا لأن الكثير من الناس يقع فيها، لذلك حذر منها. احذر من إخفاء الميم الساكنة قبل الفاء بسبب قربهما في المخرج، مثل هم فيها. واحذر كذلك إخفاء الميم الساكنة قبل الواو بسبب اتحادهما في المخرج، حسابهم وهم، عليهم ولا. إذن هذا من باب التحذير، يعني لأن الكثير من الناس أو بعض الناس يخطئ فيها. فاعرفي أي اعرف ذلك أيها القارئ واجتنبه. فنبه على هذا الأمر. نعم. Saya menyampaikan kembali mengulang tadi penulisan bait. Ini pengarang mengingatkan untuk hati-hati kepada para pembaca bahwa tentang izhar itu dibacanya harus izhar jelas, tetapi ketika membaca yang di depannya itu huruf fa dan waw karena satu mahraj, banyak orang yang menjadi kurang pas izharnya. Jadi agak samar. Kenapa? Karena satu mahraj dengan mim tadi. Itu menurut saya. Makanya diwanti-wanti oleh pengarang untuk hati-hati ketika membaca mim mati bertemu dengan dua huruf yang satu mahraj dengan mim. Hum fiha. Jadi harus diperhatikan. Baik. Dan ini sebagian teman kita sudah ada yang live karena di bagian timur sudah mulai azan. Dan kalau masih ada boleh satu lagi. Nah, Ustaz. Satu lagi Ustaz mungkin. Afwan ya Syekh ma'wirah yani indi soalun wahidun anil abiyat yani fi bait fihi bi gunnatin biyanmu ulima ay sahihah ya Syekh ulima bit tasydid atau bidun tasydid yani ulima faqat بدون التشديد علم وهذا البيت أيضا يروى لكنها قسمان قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم أما علم لا يوجد لا يستقيم مع الشعر علم. نعم. Jazakumullahu khairan ya Syekh. Amin wa iyyakum. Barakallahu fikum. Bagi yang lain berusaha dijelaskan bahwa kalimat pada bait ulima itu tidak pakai tasdid. Jadi bukan ulima tetapi yang benar ulima. Itu yang disampaikan.
Baik, mungkin hakada ya Syekh. نعم. ونختتم ونستمر في الأسبوع القادم إن شاء الله إن في شاء الله باقي تعالى. الأبيات. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، أكرمكم الله تعالى، وإن شاء الله نلتقي في الأسبوع القادم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya, baik, saya sudah menutup untuk pekan ini, untuk pertemuan kali ini, dan akan melanjutkan pada pekan yang akan datang dan menutup dengan akhir majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.